htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, ngaˬ hui venˇ baˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh k'awꞈ teꞈ to la peuˬ. Teˇ hkui ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ teˇ geh liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh a le. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha k'oˆ ve le. Jaˇ ve yoˬ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ pon, ngaˬ hui teˇ maˬ k'awꞈ k'aˇ chiˇ mvuh tuˬ ve G'uiˬsha awˬ meh chiˇ mvuh k'oˆ ve le. Kaˍvaˍriˆ hk'aw hk'oˆ chi nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ Laꞈ sheh nyi htaꞈ mvuhˇ naw yaˇ hpu teꞈ to laˇ paˍ, suh ve awˬ htaꞈ awˬ miˇ mehˆ paˍ, mvuhˇ naw yaˇ hui kuˬ chiˇ mvuh sheˍ. Teˇ geh chiˇ mvuh. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ chiˇ mvuh, co co yaw awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. Teˇ nyi ve ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh, oˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ. Mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ baˬ chehˇ ve hk'e, chaw hk'a peu-eˬ geh ngaˬ k'awꞈ tuˬ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ chiˇ mvuh, co co yaw awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. Teˇ nyi le ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh, oˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha. G'uiˬsha ve awˬ meh, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ chiˇ mvuh, co co yaw awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. Teˇ nyi le ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh, oˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ chiˇ mvuh, co co yaw awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. Teˇ nyi le ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh, oˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha. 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 Haˍleˍluˍyaˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon maˇ jaˇ le. Yawˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ k'ai leh chiˇ mvuh le. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve maˇ yawˇ hk'aˇ, venˇbaˆ teꞈ tu peuˬ k'oˆ le. Yeˍsuˆ teꞈ tu la peuˬ le. Teˇ geh k'awꞈ k'aˉ le. Yeˍsuˆ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ g'aꞈ ca ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ chaw venˇbaˆ hpehꞈ la piˇ leh, chaw haiˬ hk'a shuˍ hpehꞈ yoˬ ve. Yeˍsuˆ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve chaw le, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Suh ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a ve le. Leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ k'ai leh chiˇ mvuh tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ, nawˬ htaꞈ shu ve chaw maˇ cawˬ, ngaˬ hk'a cawˬ ve nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh, a tuˬ uiˍ jaˇ nawˬ haꞈ pehnˇ ve. Ngaˬ awˬ g'aˇ ngaˬ peuˬ kuiˬ ha lehˬ dawˇ sha tuˬ hpehꞈ ve, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ le le, G'uiˬsha htaꞈ ceh chiˇ mvuh gaˇ. Bon chaweh chiˇ mvuh, bon chaweh chiˇ mvuh, miˬguiˬ yaˇ hk'a chiˇ mvuh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ nawˬ hk'aw cawˬ piˇ. Hk'a hpaˇ taˍ ve yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ te taˍ ve kanˉ ngaˬ ha lehˬ chiˇ mvuh. Nawˬ htaꞈ ngaˬ ha ve hk'aw yeˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'aw ngaˬ cawˬ ve ka tiꞈ awˬ nyi tehꞈ maˇ g'a. Awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ, nawˬ htaꞈ shu ve chaw maˇ cawˬ, ngaˬ hk'a cawˬ ve nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh, a tuˬ uiˍ jaˇ nawˬ haꞈ pehnˇ ve. Teˇ geh k'a sheˍ, ngaˬ awˬ g'aˇ, ngaˬ awˬ ve awˬ yanˇ chi cawˬ sheˍ leh, ngaˬ paw hk'a peu-eˬ k'oˆ ve teˇ hk'e k'a teˇ hk'e, ngaˬ paw hk'a peu-eˬ teˇ maˬ k'awꞈ k'a sheˍ awˬ yanˇ chi cawˬ sheˍ. Teˇ geh k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve awˬ g'aˇ yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shiˍ shehˍ hk'a shuˍ, ngaˬ paw hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve. Leh chi teˇ nyi shiˉ awˬ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw le maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hui nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ mvuhˇ kaꞈ le k'oˆ cawˬ ve a chi htaꞈ yuˬ leh vaiˇ chaweh ceˇ bvuhꞈ keu laˇ sheˍ le gu gaˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ caˉ daꞈ leh gu gaˇ ve awˬ ceuˬ bvuhꞈ keu laˇ tuˬ htaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ gu ve กรรมการ chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui sha g'uˇ bon lawˬ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ 5 naˍ liꞈ hkawehˇ k'o, ngaˬ hui bon kawˇ a ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui sha g'uˇ bon lawˬ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 5 naˍ liꞈ hkawehˇ k'o le, ngaˬ hui bon kawˇ a ve yehˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le kuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ leh, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 79 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ geh to huˉ laˇ sheˍ le. Yawˇ choˬ kaꞈ maˇ chehˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Yawˇ htaꞈ teh taˍ kuiˬ lo ca nyi laˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. awˬ moˍ lonˉ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve liꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ ve k'aˉ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 430 maˬ. K'aˉ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 430 maˬ. Ngaˬ hui lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jeˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ keunˍ taˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ taˇ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ htuˉ sheˍ le. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma shaˍ hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ paiˍ chi shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ nyi haꞈ shaˉ ga laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hawˉ lo, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ g'a ponˬ la ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve tawˍ ve tsuhˇ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ poˬ yaˇ ponˬ laˇ ve, leuˉ leh ngaˬ hui teˇ nyi le chaw yaˇ awˬ pon loˍ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ, kanˉ teˇ keunˍ daꞈ ve hk'e leh kanˉ awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve Awˬ pa-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui kuiˬ pui cawˇ ve, chiˇ mvuh kuiˬ cawˇ ve, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ chaꞈ chiˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ. Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ yuˬ leh tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ nawˬ htaꞈ yonˍ peuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hk'a teˇ chi tiˉ yaꞈ shawˉ naꞈ htaꞈ taˍ leh chi teˇ hkui awˬ yanˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yiˇ laˬ leh, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui Caˇ laˇ e ma Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Caˇ laˇ e ma awˬ moˍ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ-oˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ leh mvuhˇ hk'aw lo laˬ leh kanˉ te caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ bon yehˬ chi ve teˇ shiˍ hawˉ lo teˇ geh hpawnˬ hpfuhˇ laˬ leh, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gaˬ la taˍ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpawnˬ laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve te ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ yehˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve, tawˍ ve tsuhˇ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ ve laꞈ sheh tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ laˇ sheˍ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ lawˬ gaˇ sheˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Caˇ laˇ e ma kanˉ hk'a gu taˍ ve cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ te cawˇ ve, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ pa ve hk'aˇ suh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ te tawˆ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ heuˆ gaˇ ve dawˇ law ve hk'e le, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh puiˉ hpehꞈ tuˬ tawˇ gaˬ laˇ-oˬ. Leuˉ leh awˬ vuiˬ cawˬ ve กรรมการ teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ geh lo cawˬ ve dawˇ sha ve, daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ leh, hk'aˬ hk'e te leh caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi shehˍ kehˉ uiˍ la mvuh la ve, shiˍ k'ai sheh k'ai g'a ve, nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi caˇ leh lawˬ gaˇ sheˍ ve, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ a puˍ a pi laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpu g'aˇ nuˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ hkui teˇ hkui maˇ chehˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yawˇ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve teˇ hpaˍ, yawˇ hui loˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'a biˇ k'awꞈ g'a leh, nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, leuˉ leh yaˇ nehˬ yaˇ nu yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ chehˇ ve maˇ k'oˆ, naˬ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Caˇ leh lawˬ gaˇ sheˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ cawˬ leh ngaˬ hui geh lo gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ Aˍmeˍriˆkaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ leh kaꞈ leh teˇ taw lo yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chi hk'aw lo naˍ manˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ taˍ la ve pa taw, caˇ ve dawˬ ve veuꞈ ve k'aˇ ve teˇ ceuˬ le le, chaw yaˇ vaˇ yaˇ dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo jeˬ daꞈ jeˬ awˬ hoˉ te jeˬ chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo htawˇ, yawˇ hui jeˬ kuiˬ hto kuiˬ awˬ hk'oˆ lo nawˬ chehˇ piˇ sheˍ. Haˆ haˆ gawˬ k'ai la leh dawˇ sha gawˬ leh miˬguiˬ teˇ peˆ k'awꞈ hpehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ leuˉ leh, chi teˇ hkui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, ISIS k'oˆ ve teˇ moˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, bon yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai la miˬ tuˉ ba tuˬ chaw htaꞈ tiˉ pehˍ tuˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh hoˆ chehˇ ve. Awˬ pa-oˬ, yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ kaꞈ nawˬ htawˇ piˇ awˬ hpawˇ piˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te piˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ la leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi dawˇ nawˇ gaˇ sheˍ ve Awˬ pa-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve pawehˇ ca htawˇ gu tehꞈ taˍ peuˬ. Teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ nyi ma htaꞈ gu paˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na pawehˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve nawˬ ve bon hkawˇ ngaˬ hui ceˇ caˬ shaˍ lo gu hehˉ taˍ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ hpu yawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te piˇ ve pa taw, k'oˆ sha yaw sha hpehꞈ tuˬ leuˉ leh, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lawˬ k'ai ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a peu-eˬ ve kaꞈ teˇ ceuˬ le le teˇ biˇ g'a shehˍ hpaˇ, Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peu leh, mvuhˇ naw pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. shaˉ laˇ ve, ga laˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa nawˬ nyi nawˬ haꞈ shaˉ laˇ leh laꞈ sheh chi leh awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, nawˬ ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui taˇ teˇ g'aˇ le le taˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh chi teˇ kuiˬ shaw hpoˆ taˍ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lo Awˬ pa-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yuˬ yehˇ laˇ-oˬ. Leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ chi pun teˇ pun teˇ kaꞈ hk'a leh te taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi teˇ chi pun teˇ pun htawˇ kaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lo shaw teh taˍ ve yoˬ Awˬ pa-oˬ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ-oˬ. Ca leh Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ ca leh k'awꞈ sheh yuˬ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ Awˬ pa nawˬ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi taˇ taˍ ve taˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa nawˬ laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chaw moˍ lonˉ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 83 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 83 maˬ. Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ uiˍ ve 15, ka naˆ ehˉ 12 te leh 19. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 15, ka naˆ ehˉ 12 te leh 19. Ca mawˬ peuˬ k'o teˇ geh g'aw le. Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ tehꞈ ngaˬ hui bon maˍ ve k'o, Suh ve chaw hui k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ tehꞈ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e te k'oˆ hpehꞈ ve le. Suh ve chaw hui k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ k'o, Hkriꞈ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ lehˬ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, ngaˬ hui bon maˍ ve chi hk'e leˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui yonˍ ve htawˇ hk'e leˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ peuˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ lawn ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suh ve chaw htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na maˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve k'o, Hkriꞈ htaꞈ htawˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, suh ve chaw hui htaꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve k'o, Hkriꞈ htaꞈ htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ peuˬ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ lehˬ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'e leˇ hpehꞈ leh, nawˬ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw hui lehˬ luˬ k'ai peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ ceh tiˉ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ law tuˬ cawˬ ve k'o, chaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ, saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ la kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law jaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi htaˇ, yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ nyi htaˇ biˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui mawꞈ k'aw k'oˆ chehˇ, yaw chehˇ haꞈ yuˬ chehˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ha lehˬ cawˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Mehˆ hpfuhˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui hpehˇ teh maˇ g'a, hpehˇ baˬ maˇ g'a ve pa taw, mehˆ hpfuhˇ sheˍ leh ngaˬ hui te maˇ g'a le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui mawꞈ k'aw shaˉ hkiˆ hkanˍ leh haꞈ yuˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui chi a yeˇ maˇ te k'oˆ ve, shaˍ bawˆ paˍ teˇ g'aˇ haˉ hpaw aꞈ ce leh, taˇ hkui haˉ hpaw aꞈ ce leh, caˇ hkeh te g'aˇ va g'a ve k'oˆ ve le. Hk'e te leh, kawˆ jaˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ ngaˬ chi mvuh mvuh ce la ve caˇ hkeh te g'awˆ g'a ve, ngaˬ a ciˉ gaˬ laˇ-oˬ, maˇ suh gaˇ ponˬ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Nawˬ g'aˇ ve caˇ hkeh caˆ hpehˇ baˬ. Caˇ hkeh caˆ ca hpehˇ peuˬ a maˇ haˆ ce k'oˆ ve, chi mvuh mvuh ce la ve pa taw leh le, kawˆ jaˇ ve. Teˇ haˉ ma ma caˇ hkeh te a tcuhˆ tiꞈ leh g'awˆ tiꞈ leh awˬ bon zuhˆ lawˬ ve, shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la leh nyi nyi ve chi teˇ shawˍ yaꞈ e k'o miˬ chaˇ gaˬ e ve law ce. Yaꞈ hk'aˇ teˇ haˉ ma ma ve le awˬ hk'e leh, laꞈ sheh laꞈ g'awˇ suh ve leh caˇ hkeh te a g'awˆ tiꞈ a ve. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ chi hk'e hpehꞈ puiˉ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yaw laˇ-oˬ, G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te a maˇ haˆ k'o kawˆ ve le, awˬ tehˬ tehˬ maˇ hpehꞈ la ve a hkiˉ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui vuiˇ daꞈ ve yoˬ. Hk'e law k'o yaꞈ nyi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ shinˉ k'oˆ leh, ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ chi teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui te tuˬ ve k'o, chi pa taw leh, maˇ suh sheˍ ceh G'uiˬsha maˇ kuˬ hk'awꞈ laˇ ceh law k'o hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ shinˉ chi ngaˬ hui te chehˇ ve ngaˬ hui te. Hk'e law k'o hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la leh leh ngaˬ hui awˬ pon a ma hpehꞈ ve le. Hk'e ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ ve law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ nawˇ la ve k'oˆ ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve bon lawˬ ve chi awˬ hk'e a ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Awˬ hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ le. Awˬ bon hk'a dehꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ. G'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ nawˬ yaˇ piˇ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ yanˇ awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawꞈ laˇ htaw la tawˇ yaw laˇ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ tawˇ yaw laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ nawˬ hpaw laˇ leh tawˇ yaw laˇ. dawꞈ la htaw la awˬ g'a piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ yaw laˇ ve htaꞈ maˇ kaˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Chaꞈ chi ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ponˬ la hpehˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ, nawˬ yaw laˇ nawˬ dawꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui awˬ hpawˇ maˇ heˆ kaꞈ yaˇ miˇ ma maˇ heˆ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ, laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ te ve tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ hawˉ hk'aˆ paˍ shehˆ shuˍ hk'a dehꞈ veuꞈ leh, awˬ suhˉ ve hk'a dehꞈ choˆ leh, laꞈ k'awꞈ toˆ kuiˬ hk'a dehꞈ gu teh leh, caˇ tuˬ ve hk'a dehꞈ gu teh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ nawˬ ve yehˬ shehˍ ma te tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ maˇ cawˬ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Maˇ chehˇ law hk'aˬ hk'e k'ai le. Yaˇ miˇ ma hk'aˬ hk'e yoˬ. Ngaˬ hui laꞈ k'awꞈ toˆ a k'oˆ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ g'awˬ kuˬ leh, suhˉ ve hk'a dehꞈ gu teh leh teˇ ceuˬ le le hk'a dehꞈ te leh awˬ hkiˇ g'awˬ shawˍ peuˬ leh nawˬ kaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve aˉ poꞈ hpfuhˇ ehˍ ve le hk'awꞈ nawˉ g'awˬ sheh leh chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ toˆ laˇ ve hk'e le te leh, taˆ toˆ laˇ leh awˬ hk'e leh laꞈ k'awꞈ toˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la htaˇ, nawˬ heuˆ tuˬ ve nawˬ laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve chaw haˉ paˍ hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ chehˇ a laˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Oˇ teˇ hk'aˇ cawˬ nyi a nyi leh hk'aˬ ve teˇ g'aˇ daꞈ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ngaw ngaw yaꞈ law k'o hk'e leh, miˇ ma maˇ cawˬ mawˬ, hpawˇ maˇ cawˬ mawˬ law k'o, oˇ ve tcuhˆ ve leh laꞈ k'awꞈ toˆ a laˇ. Hk'e lehˬ maˇ hpehꞈ taˍ hehˉ baˬ le. Ngaˬ hui laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ laꞈ k'awꞈ toˆ leh ngaˬ hui heuˆ daꞈ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ law k'o lehˬ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw laˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, suh kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ teꞈ tu la laˇ ve law hk'e k'o awˬ hk'e leh, laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ gu hehˇ leh, laꞈ k'awꞈ toˆ maˇ g'a toˆ maˇ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ lo maˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh, le maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve law k'o hk'e leh ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh bon lawˬ bon te chehˇ ve lehˬ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ hk'a k'oˆ ve teˇ kaˬ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Leh teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh ceh kaꞈ te le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui hk'e ceh teˇ shehˇ kaꞈ maˇ chehˇ le, ngaˬ hui hk'e ceh kaꞈ maˇ chehˇ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ kaꞈ te jaˇ ve le. Dawˇ nawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve paw la kaꞈ, yaꞈ nyi hk'e le laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh teꞈ tu la ve maˇ cawˬ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve chi a hk'e le hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve chi kaꞈ Christmas hk'a shuˍ shuˍ te cawˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ leh cawˇ caˇ leh te chehˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Leh teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ hk'e ceh ceh maˇ te piˇ law k'o kaꞈ nyi ma luˬ ve nyi ma i ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. A hk'e maˇ te cawˇ, teꞈ tu la ve chi kaꞈ paw la ve aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw nyi htaˇ, Christmas te kaꞈ ngaˬ hui a maˇ k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve pawehˇ dawˇ nawˇ leh te kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ nawˇ la leh, G'uiˬsha te laˇ ve kanˉ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon chi ngaˬ hui dawˇ nawˇ la leh, ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, chi hk'e kaꞈ maˇ te law, oˇ hk'e kaꞈ maˇ te law, shu k'o chi taw taw te mawˬ, oˇ hk'e taw taw te mawˬ, ngaˬ hui k'o maˇ te law k'oˆ leh nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ le. Hk'aˬ hk'e taw taw te hk'aˬ hk'e ceh ceh k'ai k'oˆ kaꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ma ve nyi ma awˬ hk'aw, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ma ve co ha awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la-oˬ laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ. Nawˬ pawehˇ hk'aˬ ma ma te leh hpu hk'aˬ ma ma peuˬ kaꞈ peuˬ loˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ teꞈ tu la law k'o hk'e leh awˬ bon maˇ cawˬ peuˬ ve ceh yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve Liꞈ hpu k'o maˇ k'oˆ a laˇ te tehꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la laˇ leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la laˇ leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la laˇ leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la laˇ leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ chi ve na g'a leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ laˇ nawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ, buiˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a ve le. Ngaˬ hui ve yonˍ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chaw awˬ tcuhˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. le. Ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ tcuhˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. G'awˇ tiˍ tuˬ maˇ cawˬ cawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve awˬ kiˇ shawˍ laˇ leh, laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve pawehˇ te laˇ leh, awˬ vaꞈ hk'a dehꞈ dawˆ tehꞈ leh, laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ maˇ chehˇ. Laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ chehˇ awˬ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ teꞈ tu la ve law hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Vawˆ tiˍ tuˬ maˇ cawˬ cawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ suh kuiˬ lo teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve chi awˬ hk'e leh awˬ tcuhˆ cawˬ la ve. Hk'e ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve awˬ tcuhˆ cawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma haꞈ yonˍ ve le? Aˬ htoꞈ ma awˬ tcuhˆ cawˬ ve le? Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ e leh k'awꞈ hpfuhˆ nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh mawˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, shehˆ nyi gaˬ k'o yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ teꞈ tu la ve chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve chi awˬ tcuhˆ cawˬ ve k'o, laꞈ paˍ ka teˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ paˍ ka laˇ ve naˉ, awˬ tehˬ tehˬ ve hk'a dehꞈ dehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chi yawˇ k'oˆ ve hk'e le hk'a hpehꞈ chi pa taw leh, yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ k'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui yonˍ ve chi, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ yonˍ ve chi awˬ hk'e leh, a hk'e le yonˍ baˬ ve mehˆ, awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui oˇ ve maˇ hkawˇ yaw k'o hk'e leh htawˆ hkanˍ laˇ chehˇ ve le. Laˇ lawˬ laˇ chehˇ ve naˉ, lehˬ tawˆ kaˬ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ tawˆ kaˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ tehˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh tawˆ kaˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a ve k'o ngaˬ hui yonˍ a ve chi maˇ heˆ. Maˇ mawˬ te k'oˆ chehˇ a shu kaꞈ chi hk'e k'oˆ mawˬ leh, oˇ hk'e k'oˆ mawˬ leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ ca te ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve hk'e le chi hk'e hpehꞈ la ve pa taw leh, ngaˬ hui chi ve htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui yonˍ ve chi awˬ tcuhˆ cawˬ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo teꞈ tu la laˇ ve pa taw leh, awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve yonˍ tcuhˆ cawˬ la ve chi hk'aˬ hk'e ve yonˍ tcuhˆ cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon te laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve k'o, k'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ laˇ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve venˇbaˆ chi awˬ hk'e leh laꞈ ka awˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ pfuhˇ baˬ laˇ peuˬ, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui yonˍ ve k'o, leh awˬ tehˬ awˬ na awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'aw haꞈ yuˬ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi pa taw leh ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui venˇbaˆ tsuhˇ baˬ laˇ, venˇbaˆ ponˬ laˇ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve, ngaˬ hui yonˍ ve chi awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Maˇ hpehꞈ la la ve a ca yonˍ guiˇ ve maˇ heˆ. Maˇ hpehꞈ la la ve awˬ ceuˬ a ca k'oˆ guiˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve lawˬ tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ g'a ve, ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ hpehꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui ve yonˍ tcuhˆ hk'a dehꞈ dehꞈ cawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ ve htaꞈ g'a ve, ngaˬ hui te leh g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ a leh g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hpu taˇ keu a leh g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon yehˬ awˬ laˬ a leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui te daꞈ a leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ te a leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui g'a ve. Chi pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui te g'a ve maˇ heˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi chaw laˬ ve le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui shu aꞈ maˇ deˇ. Ngaˬ hui awˬ hpu taˇ keu chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ bon yehˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui shu aꞈ ga chehˇ ve, ngaˬ awˬ hk'e leh shu aꞈ kaꞈ maˇ yaꞈ daꞈ. Chi pa taw leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'e leh shu aꞈ nyi ma naˬ tuˬ kaꞈ maˇ te, shu aꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ jaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ chehˇ law k'o, dawˇ yaꞈ chehˇ ve mehˍ laˇ. Ngaˬ coˇ kaˬ lo hpa yaˇ bawˬ, oˇ ve ศาสนศาสตร์ ต่อเนื่อง le ปริญญาตรี k'awꞈ hiˉ chehˇ htaˇ, oˇ ve อาจารย์บาส k'oˆ teˇ g'aˇ cawˬ, Kala missionary yawˇ, oˇ ve hpa yaˇ ve liꞈ hpu coˇ yehˬ awˬ hk'aw liꞈ hpu maˍ chehˇ ve le. Yawˇ maˍ ve chi awˬ hk'e leh hpa sha tehˆ daꞈ ve awˬ lawn maˍ ve k'o ma. Hk'e k'o hk'e leh htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw chi naˍ maˇ Hkriꞈ yaˇ leh awˬ hk'e leh chi oˇ ve ศาสนาพุทธ ve awˬ lawn yawˇ maˍ ve. Chi pa taw leh saˍ laꞈ oˇ ve hpaˇ missionary oˇ ve hpaˇ liꞈ hpu ca maˍ la leh nawˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ mui a htaˇ ngaˬ hui liꞈ hpu yaˇ chi ma ma mui a kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ dawˇ ve lehˬ, hk'e k'oˆ ve le missionary oˇ ve, ngaˬ dawˇ ve lehˬ, chaw yaˇ lehˬ te leh daꞈ ve htaꞈ g'a-o ca k'oˆ law k'o lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ ca g'a k'o, awˬ lawn k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw lawˇ kiˍ yaˇ hk'e le maˇ ca te g'a k'oˆ ve mehˍ le. Hpaꞈ shiˉ k'oˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hpaꞈ tuˬ lonˉ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui aꞈ kehˉ kaꞈ te g'a jaˇ ve k'o, peuˇ ceꞈ ka g'a jaˇ ve daꞈ jaˇ ve chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ leh te leh htaiˍ hk'awꞈ ve ca g'a dawˇ law k'o, hpaꞈ shiˉ k'oˍ lehˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ le. Yaꞈ nyi oˇ ve hpaꞈ shiˉ k'oˍ yaꞈ nyi lehˬ hpaꞈ yuˬ ve hpaꞈ yaˇ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ jaˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ lehˬ gaˬ tuˬ ve i a k'oˆ leh, saˍ laꞈ oˇ ve missionary oˇ ve chi hk'e k'oˆ ve maˇ le. Chi hk'e k'oˆ jaˇ ve a pa taw leh hk'awꞈ nawˉ, Liꞈ hpu yaˇ oˇ ve taˍ jaˇ leh, maˇ g'a maˍ a le. Yawˇ hpaˇ uˉ cawˇ hpaˇ yaˇ Liꞈ hpu cawˇ yaˇ maˇ g'a maˍ a. Saˍ laꞈ oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ missionary oˇ ve a le, yawˇ aˉ hk'aw kaꞈ shaˉ hoꞈ ehˉ teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ tehꞈ ve le missionary oˇ ve. Henˇ k'ai henˇ laˬ leh dawˇ nyi jaˇ leh awˬ leuˉ paˇ taw ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve hawꞈ, te daꞈ ve a pa taw leh nawˬ ngaˬ hui maˇ te daꞈ ve a ce ka g'a ve a pa taw leh le, te daꞈ ve a pa taw leh ce ka g'a ve a pa taw leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ k'oˆ law k'o, lawˇ kiˍ yaˇ ngaˬ hui aꞈ kehˉ te g'a jaˇ k'oˆ chehˇ ve yawˇ k'oˆ chehˇ ve a le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw te maˇ g'a k'oˆ ve daꞈ tuˬ ve te maˇ g'a. Bon yehˬ hk'aw bon hkawˇ hk'a dehꞈ na kaꞈ a kaꞈ tawˆ e k'o, nawˬ hkuiˉ nuˆ shu teˇ ceuˬ te laˇ nyi, nawˬ kaˇ shu teˇ ceuˬ te laˇ nyi, poˬ hk'oˆ mehˆ nawˉ k'ai mehˆ pfuhˇ k'ai mehˍ le caˍ ve le hk'aˬ ve a shu naꞈ k'oˆ shehˍ hpaˇ g'aꞈ ca ve a moˆ te tuˬ ve. Te daꞈ ve a ca k'oˆ law k'o hk'e leh ngaˬ hui te daꞈ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ca gaˬ ve maˇ hpehꞈ g'a. Lehˬ G'uiˬsha te laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va leh, Yeˍsuˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve maˇ hpehꞈ laˇ ve maˇ heˆ law k'o hk'e leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te daꞈ ve chi awˬ g'a k'oˆ ve maˇ heˆ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh awˬ k'awꞈ teꞈ tu la laˇ-oˬ ve pa taw leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na yonˍ hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi chaw kaꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui te g'a ve mehˆ G'uiˬsha piˇ laˇ ve mehˍ laˇ, taˇ dawˇ yaꞈ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve a pa taw leh, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve chaw hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve baˆ paˍ ca chaw g'a laˇ-oˬ ve a pa taw leh Htaiˇ chaw hk'e le ngaˬ hui te ve. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ leh baˆ paˍ ca chaw maˇ g'a sheˍ law k'o, Htaiˇ chaw hk'e le ngaˬ hui te maˇ g'a le. Teˇ kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui baꞈ maˇ g'a sheˍ pa taw. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ leh baꞈ g'a laˇ law k'o, Htaiˇ chaw te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'aꞈ te hpehꞈ ve leh g'a g'aꞈ te ve maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hk'a shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve a pa taw leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hk'e le ngaˬ hui g'a te ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ mehˍ. Ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui nyi ma sha, ngaˬ hui ha lehˬ ve g'aꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha dawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu laˇ-oˬ law k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ chi taw taw kawˆ tuˬ cawˬ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ chi taw taw uiˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve law k'o, caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teh taˉ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Taˇ k'awꞈ yuˬ keu loˬ le. Taˇ k'awꞈ g'aꞈ te k'ai loˬ, teh taˉ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ nyi g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca laꞈ loˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na teꞈ tu la laˇ ve a pa taw leh ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a ve le. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui maˇ yonˍ ve Yeˍsuˆ chaw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve chi ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve leh, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui yonˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve, ngaˬ hui yonˍ ve yonˍ tcuhˉ cawˬ la ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, teˇ hkawˇ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo hk'a tawˍ lehˆ mawˬ hpehꞈ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve maˇ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve awˬ ceuˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ la mawˬ. K'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve a pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a ve chi hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teꞈ chehˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve k'o, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ, awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ ve, kaˇ law ve liꞈ k'oˆ ca kaˍ ve maˇ heˆ. Kaˇ law awˬ lawn ca g'awˆ kaˍ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui yonˍ g'a ve, ngaˬ hui ve yonˍ tcuhˆ cawˬ la ve le. Cawˬ kaˬ lo hpehꞈ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve. Chi a pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo teꞈ tu la ve a pa taw leh ngaˬ hui yonˍ ve awˬ tcuhˆ cawˬ la ve chi awˬ hk'aˬ leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ hpehꞈ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve, yonˍ hpehꞈ ve le, ngaˬ hui vawˆ tiˍ hpehꞈ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo teꞈ tu la ve a pa taw leh, hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le, hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve chaw, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a gaˬ tuˬ yoˬ, g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ a ve pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ mawˬ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ngaˬ suh tuˬ yoˬ, ngaˬ suh k'o shehˆ nyi k'awꞈ teꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ chi suh leh shehˆ nyi teꞈ tu la ve. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve chi, teˇ nyi k'o hpuˉ-ehˍ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ, teˇ nyi k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ yoˬ. Lehˬ, maˇ cawˬ ve hk'e le miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo peuˬ-aˉ k'o peuˬ-aˉ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ taˇ teꞈ. Awˬ tehˬ awˬ na teˇ nyi k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jeˬ laˇ ve ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ a leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui dawˇ nawˇ a leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi shaꞈ tiꞈ te tuˬ loˍ ve k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui ve cha kuiˬ ngaˬ hui ve te maˇ biˇ ve ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ cawˇ caˇ te ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve ngaˬ hui maˇ te ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jeˬ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ tawˆ laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jeˬ htaˇ ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ a leh, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi suh kuiˬ lo teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui g'a suhˉ jeˬ ve ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ ve hk'e le ngaˬ hui dawˇ nawˇ a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve Yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ chehˇ teˇ kaꞈ kanˉ ca te k'ai ve htaꞈ pa taw leh, yehˬ shehˍ ma chaw yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ maˇ hpehꞈ. Yehˬ shehˍ ma maˇ chehˇ leh yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e leh, aˉ hk'aw chehˇ leh yehˬ shehˍ ma maˇ cawˬ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ te maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ yehˬ shehˍ ma cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yehˬ shehˍ ma maˇ chehˇ htaˇ yehˬ shehˍ hpaˇ chi yawˇ te gaˇ ve hk'e le, yehˬ shehˍ ma dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve yawˇ a yeˇ maˇ te leh yawˇ ha lehˬ ve hk'e le yawˇ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ law k'o, yehˬ shehˍ ma k'awꞈ la laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ. Yehˬ shehˍ ma k'awꞈ la laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ. Yehˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ kaꞈ kanˉ tawˆ te k'ai leh, mawˬ chaweh aˉ hk'aw maˇ chehˇ pa taw, yehˬ shehˍ ma chi awˬ hk'e leh yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ law k'o awˬ hk'e leh, yehˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ. Ha lehˬ jaˇ tuˬ hehˉ laˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ hehˉ laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ, chaw suhˉ chaw teꞈ suhˉ jeˬ tuˬ k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, k'oˆ kuiˇ chehˇ ve maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve law mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw k'oˆ a ve chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na biˇ la g'a ve law mehˍ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Yehˬ shehˍ ma k'awꞈ la laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui te chehˇ law k'o, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi loˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chaw chi ma ma ve chi awˬ hk'e leh, teˇ ceuˬ tiˉ hpoˆ te g'a ve chi awˬ hk'e leh, hkawˇ yeˬ te g'a k'oˆ loˬ. Chaw chi ma ma teˇ nyiˇ chi g'aˇ ve chi awˬ hk'e leh hkawˇ yeˬ na sha jaˇ ve te g'a ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma pa taw leh le. A shu yawˇ g'a ve, hteˇ naˉ k'o hteˇ naˉ, beˇ k'o beˇ, yaˇ miˇ hkawˇ k'o yaˇ miˇ hkawˇ, aˬ ma yawˇ g'a ve hk'e le yawˇ hk'a dehꞈ cawˇ caˇ leh te ve k'o, yawˇ te chehˇ ve oˇ yaˇ miˇ hkawˇ yawˇ maˇ ca k'oˆ. Yaˇ miˇ hkawˇ yawˇ maˇ ca te keu le. Yaˇ miˇ hkawˇ te chehˇ ve chi beˇ yawˇ maˇ ca te keu. Chi htaꞈ pa taw leh a shu yawˇ g'a ve awˬ vuiˬ hk'aˇ suh yawˇ cawˇ caˇ leh te ve htaꞈ pa taw leh, tawˆ la ve hkawˇ yeˬ oˇ ve chi na sha ve awˬ hk'aw tawˆ la ve. Na sha jaˇ ve oˇ hkawˇ yeˬ na sha jaˇ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve chi tawˆ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui te gaˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ to dawˇ cawˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha te tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh te law k'o hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ co ve Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ chi hk'e dawˇ cawˇ kaꞈ chi hk'e maˇ te laˇ ve, ngaˬ oˇ hk'e dawˇ cawˇ kaꞈ oˇ hk'e maˇ te ve chi htaꞈ pa taw leh bon kaꞈ maˇ lawˬ k'oˆ ve, maˇ kaꞈ maˇ ca te gaˇ, awˬ moˍ kaꞈ maˇ ca te gaˇ, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ ca te gaˇ k'oˆ leh, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te ve htaꞈ pa taw leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chi haˍ ve. A shu kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw dawˇ law, a shu kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw ve htaꞈ ceh dawˇ law leh, cawˇ caˇ leh, a shu yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ tawˍ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw te law k'o hk'e leh, na sha jaˇ ve hkawˇ yeˬ tawˆ la ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ ceh yuˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ te k'oˆ law k'o hk'e leh, teˇ yehˬ hk'aw chaweh ceh tiˉ kaꞈ dawˇ cawˇ leh nyi hk'aˇ suh ha lehˬ ve chi maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Teˇ yehˬ hk'aw chaweh tiˉ kaꞈ dawˇ cawˇ leh ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve chi maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ te ve teˇ g'aˇ maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve law, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi teꞈ tu la tehꞈ tehꞈ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi biˇ la hpehꞈ la tuˬ yoˬ law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui dawˇ nawˇ laˇ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ leh hk'e teꞈ tu la k'o peuˬ aˉ ve laˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yonˍ tcuhˆ chi awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ dehꞈ yonˍ tcuhˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yonˍ tcuhˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shinˉ piˇ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ shinˉ piˇ laˇ tuˬ ve gu teh ve awˬ shinˉ ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na g'a hpehꞈ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ huiˉ ma g'aꞈ te a shaꞈ teꞈ ve law k'o, teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ shinˉ piˇ laˇ k'oˆ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'aw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui yonˍ ve awˬ chi awˬ tcuhˆ hk'a dehꞈ cawˬ la ve. Ngaˬ hui yonˍ ve aˬ htoꞈ ma yonˍ ve le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui piˇ laˇ g'a ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw k'oˆ a ve awˬ leh meuˇ suhˉ jeˬ tuˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ, bon naꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ loˆ a tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ shinˉ awˬ hk'aw ceh mehˆ, teˇ nyi le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ teꞈ tu laˇ leh shawˉ k'o Yeˍsuˆ k'awꞈ suh ve maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ chi teꞈ tu la ve pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ loˆ a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve pa taw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ g'a ve le. Haꞈ lu diˬ ve yonˍ tcuhˆ hpehꞈ ve k'o, haꞈ lu diˬ ve yonˍ tcuhˆ leh awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'e leh a, G'uiˬsha haꞈ yonˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve chi ma ma cawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chi yawˇ k'oˆ a ve hk'e le biˇ la hpehꞈ la ve law vaˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi hk'e shiˍ laˇ law k'o hk'e leh a, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui maˇ yonˍ leh ca chehˇ g'a tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui maˇ yonˍ leh ca chehˇ g'a tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui bawˇ liˇ shaꞈ awˬ hk'aw kanˉ hk'aˬ te ve shu deˇ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, yeunˇ hkanˍ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chi, aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le nawˬ. Awˬ leh meuˇ k'o, ha pa peuˬ laˇ k'o ha pa hpfuhˇ g'a tuˬ ve nawˬ dawˇ law leh kanˉ hk'aˬ te ve hk'e le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la g'a ve law. Ngaˬ hui chi hk'e te k'o G'uiˬsha chi hk'e piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na biˇ la g'a ve law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ law k'o, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui yonˍ ve chi teˇ maˬ meh a, maˇ yonˍ leh hpehˇ baˬ leh a hk'e le te baˬ guiˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ le laˇ. Maˇ heˆ le. A yeˇ te law law ve le, haꞈ lu diˬ law law ve yonˍ tcuhˆ le, ngaˬ hui yonˍ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, a hk'e le te hpehˇ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ, hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ coˇ caˇ leh haꞈ shaˉ tuˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh tuˬ awˬ ceuˬ loˍ ve. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ pa taw leh, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a ve le. Uiˍ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui g'a ve, uiˍ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui g'a ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Htaiˍ hk'awꞈ ve, suh kuiˬ lo ponˬ laˇ ve le. Htaiˍ hk'awꞈ ve, suh kuiˬ lo ponˬ laˇ ve, venˇbaˆ haꞈ ponˬ laˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo teꞈ tu la ve awˬ pa taw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ g'a le. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon le, venˇbaˆ awˬ hk'aw suh chehˇ ve chi htaꞈ teꞈ la tcuh laˇ g'a ve, leh luˬ kuiˬ shiˉ kuiˬ mvuhˇ naw awˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ ve chaw mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ ve, chi ve chi awˬ hk'e leh daꞈ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo teꞈ tu la ve awˬ pa taw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve, dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ law kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Ngaˬ hui yonˍ ve chi awˬ tehˬ awˬ na dawˇ law kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ hk'aw ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve chi hk'e leh ngaˬ hui yonˍ ve chi awˬ tcuhˆ hk'a dehꞈ cawˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ tcuhˆ hk'a dehꞈ cawˬ ve yonˍ ve hpehꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve, haꞈ lu diˬ ve yonˍ tcuhˆ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui g'a ve leh, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ law kuiˬ chi teˇ nyi k'o biˇ la g'a ve hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve. Chi ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve bon lawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ loˆ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ. Maˇ lawꞈ la dawˇ laˇ. Hpehꞈ laˇ. Hpehꞈ laˇ. Hpehꞈ laˇ. Venˇbaˆ pa taw leh g'a luˬ g'a sheˆ ve, venˇbaˆ pa taw leh g'a suh g'a naˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ leh awˬ shaˍ htaꞈ ngaˬ hui caˇ leh lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ-oꞈ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hkui hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ. Bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ leh, venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a naˬ g'a gawˬ ve, venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a suh ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ tzuhꞈ ve pa taw ngaˬ hui naˬ ve na-e la peuˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui ve venˇbaˆ suh hpeuꞈ suh kehˬ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ te laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ dawꞈ laˇ htaw la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui pehˬ tuˬ yoˬ. piˇ ve htaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˬ leh maˇ g'a shiˍ ve chaw cawˬ law k'o laꞈ sheh chi ma laˇ hpehꞈ. Liꞈ hkui a pehˇ hpu taˇ g'aꞈ shaw tuˬ yoˬ le. Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tawˆ e leh Shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, k'a muiˬ leh naˍ baꞈ 355 htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ htaˇ, bon lawˬ ve hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ ve hpehꞈ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.